Bon dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta sinta ku Gracita Daal i ku Silvana Willems Trinidad. Nos ta bai papia riba e proyekto Dokumentashon, Problemanan di famia, kon nos ta solushoná nan? Tin bia un problema ta pasa di generashon pa generashon. Segun nos e ta wòrdu solushoná, pero despues di un par di dia ata e problema bèk. Nan tin un proyekto hopi interesante i tambe tin e buki di Restaurando Fundeshi Familiar ku Gracita a regalá nos un tambe, nos ta bay papia di dje i tur loke ku ta bin huntu kuné. Gracita, Silvana, welkom serka nos, bon bini. Danki. Danki pa bin kompartí ku nos temanan asina importante manera ta e tema di famia. Korekto. Konta mi algu di e proyekto. Bon, mi tin ku bisa ku eigenlijk e proyekto aki a bira un realidat Basá riba aspektonan di mi mes bida personal. Pasobra na promé instante bo pensa ku ah bo ta bèsi un proyekto. Mi a kuminsá wak den mi famia mes kiko ta e kosnan, ki ta e problemanan, ki ta e difikultatnan. Anto ora mi ripará ku e problemanan ku mi ta enfrentá ora mi papia ku mi mama ta kosnan di mi antepasadonan, di mi mayornan. Anto asina mi a investigá wak ta kiko mas tin. Anto na final mi a bisa no, e informashonnan ku mi a vergar dor di tur e lokualnan ku mi a pasa den dje, mi mester por dokumentá e informashon aki anto pone nan disponibel pa otro hende, pa otro hende tambe por wak den nan mes famia kiko tin anto pa nan por traha riba dje. Anto ora nos ta papia di problema familiar, kiko nos ta referí na dje? Bo sa ora nos wak famia. Anto bo wak e problemanan, bo ta wak por ehempel divorsio. Bo ta ripará ku tin hopi matrimonionan ku no ta felis, ku ta kai den divorsio. Bo ta wak problemanan di yunan, yunan ku ta ku ta desobedes, desobedesido. Bo ta wak tambe problemanan di pobresa den famia. Pasobra si nos saka un potrèt na moda di papia awor aki di famianan na Kòrsou, tin hopi doló, hopi sufrimentu. Anto nos ta papiando dje eseinan. Hopi problema. Sigur, sigur. Hopi problema. Hopi problema. Anto lokual ku mi por bisa ta ku lokual ku ta hasi doló, bo ta ripará ku nos ta trahando, tratando pa solushoná e problemanan, pero manera bo ta bisa, e problema ta bolbe bin bèk. E ta bolbe bin bèk. E ta bolbe bin bèk. Anto esaki ta e proyekto. E proyekto ta bisa no solamente wak bo problema, pero analisá. Wak den bo mes famia, enton e ta papia di fundeshi. Nos ta bisando Hopi wak importante, eigenlijk fundeshi. bo fundeshi. Kiko tin den bo fundeshi? Anto ora bo analisa bo wak bo fundeshi, anto bo por bin bay na moda di papia ki kos aki mi mama tambe a pasa den dje, mi mayornan a pasa den dje, mi rumannan ta pasa den mesun kos. Anto bo tin ku saka afó ku esaki no ta algu insidental ku abo so. Ta pasa den dje, pero ke ta muchu mas profundo i ke mester di un aserkamentu tambe ainda mas profundo. Ora nos a papia di fundeshi, Gracita, kiko nos por konsiderá komo fundeshi, un bon fundeshi? Kon mi por traha riba un bon fundeshi familiar? Eigenlijk ora nos a papia di fundeshi, nos ta papia di mindset. Mindset den e sentido e su forma di pensa, kon e ta pensa. Un fundeshi ta bini na eksistensha dor di E lokualnan ku nos a pasa over di un famia pa otro famia. Den e sentido ku mi balornan, ki sort di balornan ami ta tin komo mayor? Kua ta mi prinsipionan? Anto e balornan ku e prinsipionan aki ta nan ta forma bo fundeshi. Nan ta disidí ken abo ta. Anto basá riba esei tambe kon ta bira bo destino. Bo tin ku kompará bo fundeshi fundeshi spiritual manera e fundeshi dje kas. E kas bo no ta mira e fundeshi, e fundeshi ta bou dje kas. Pero e fundeshi ta si ta determiná ki sort di konstrukshon bo por pone riba dje. Anto mesun kos ta konta pa nos komo hende, nos fundeshi ta depende ki sorto di fundeshi, ki tipo di fundeshi nos tin, ki sorto di bida nos por desplegá. Un fundeshi ku ta swak. Hamas i nunka e fundeshi aki por produsí un famia kaminda nan ta bin ekselá den bida. Anto esei ta importante, pa nos tin fundeshinan stabil, firme, kaminda e hendenan por ekselá den bida. Awor, kon nos ta bai hasi el den e proyekto Restaurashon? Kon kon nos ta bai yega serka e hende òf kon e hende ta yega serka bosan? Bo sa por haña un guia òf konta mi tiki mas di e proyekto, kon bosan ta bai, kon abo ku Silvana ta bai keda den otro? Ok. Lokual ku nos por bisa ta ku nos ta dunando retironan. Nos ta ofresiendo e informashon aki a base di retironan. Kaminda nos ta duna informashon. Lokual ku ta importante ta ku Beibel ta siña nos, bo sa ki ta un programa spiritual. Palabra di Dios ta siña nos ku pa falta di konosementu hende ta bai pèrdí. Anto lokual ku nos ta konstatá ku e konosementu e no t'ei. Ora un hende wak su problema e no sa ta paskiko e ta den e problema ei. Anto lokual ku nos ta purba ora ta duna enseñansa pa medio di retiro, pa medio di entre otro e buki, kaminda ora nos ta duna splikashon, duna informashon pa un hende por rekonosé e kousanan. Anto nos ta bisa prinsipalmente e kousa ta den e echo ku mi antepasadonan nan no a sirbi Dios i nan no a biba konforme e reglanan ku Dios ta duna. Anto ora tin desviashon, Beibel ta siña nos bon kla, kaminda tin desviashon ta bin maldishon. Anto ora nos mira tur esakinan, ta resultado di nos antepasadonan. Anto por hende por komprondé ku esaki mi ta pasando den dje ta un maldishon e ta. Anto den e proyekto ora nos a siña di rekonosé maldishon, anto traha tambe riba e maldishon pa bo por kibr'el, anto pa asina bo por haña un bida muchu mas felis. E proyekto ta mará na un religion? So bo ta papia di Beibel, spiritual, ke si, e ta mará na un religion? No, nos proyekto no ta mará na un religion, pero e ta un proyekto bíbliko, lokual ku nos ta wak, nos ta bisa asina aki, Kiko Dios a bisa? Kiko Dios a pone den su Palabra komo reglanan pa nos por biba? Anto esei nos ta siña hende, pasobra nos a wòrdu kreá dor di Dios. Dios a pone un kuadro pa hende biba den dje. Anto pa nos ta importante pa hende sa ku e kuadro ei t'ei, anto kiko Dios ta ferwagt di hende. Awor ora nos papia di tur e problemanan, Gracita, kua ta esun ku ta resaltá mas? Bo ta haña ku e rebeldia di nos hóbennan, e problema di matrimonio, kiko ta e problema ku mas ta resaltá awendia? Bo sa, mi tin ku bisa bo esaki, na promé mi kontestá bo esei. Nos no por bisa esei den e sentido ku eigentlik bo mester hasi un análisis anto bo por bisa bo esaki ta e problema. Nos tin tambe ku nos hendenan no gusta kòmbersá bisa ki problema nan tin. Lokual ku nos por bisa ta lokual ku nos ta konstatá na e momento ku nos kòmbersá ku hendenan, anto bo ta ripará hopi bia problemanan den matrimonio. Problemanan di matrimonio, problemanan di divorsio, enemistat den famia. Esei nan ta nos lokual ku nos ta kontestá. Pero si mi wak korant, mi ta mira pobresa. Sí. Bo sa? Sí, sí, sí. Pero mi ta kier ta importante, entonces mi tin mag pidi eigenlijk na nos komunidat esaki, eigenlijk lo mester bini un investigashon, por disi investigashon t'ei, pero nos no tin informashonnan. Pa bo sa spesífiko kua ta e problemanan di e famia, anto pa ora bo pone vergrootglas, bo por bisa wèl, oke, esaki ta un problema spiritual. Anto rei nos ròl ta pa yuda e hende atendé problema spiritualmente. Bo ta haña ku e hendenan no fásilmente ta bisa kiko ta nan problema, e hendenan ta skonde hopi, osea e ta nan ta mèsk hopi pa pa ku nan tin un problema familiar, e sonrisa den kara di e di e komunidat, pero patras di dje ta otro kos. Korekto, si. Nos ta ripará esei, anto bo ta ripará ku ora bo ta papia ku un hende, bo sa ta papia pero e no ta bisa bo tur kos, anto bo tin ku keda trèk. I e hendenan ku nos a haña na e retiru ta hendenan ku a pasa over dje esei kaba, hendenan ku ta bisa no, mi ke traha riba dje. Pasobra si un hende no ke habri su mes, Anto no por traha riba dje. Nos ta bisando e hendenan ku ta importante pa bo atendé ku bo fundeshi. Dikon e ta importante? Pasobra si nos no atendé ku nos fundeshi e ta pasa over riba mi yunan, mi ñetunan, anto e peliger ta ku bo sa hende inosente ta sufri a base di esaki. Anto nos no ke pa nos yunan, nos nietunan sufri di Sufri. Silvana, bo tambe ta sinta akinan, ma wak bo den asina tantu proyekto, mi kier sa bo gusta e kosnan aki. Of nan gusta mi. Of nan gusta bo. Konta mi algu di bo ròl den tur esaki. Bon, mi tin ku bisa ku For di yong mi a tra riba mi fundeshi si mi tabata sa. Por ehèmpel, ora mi tabata hóben mi a wak mi mama i mi a wak mi tata. Anto mi a wak kiko mi mama tin ku mi ta gusta i kiko mi no ta gusta. Mi tata mesun kos. Anto mi di kiko mi tin di nan den e kosnan ku mi no ta gusta. Anto riba nan mi a bai traha, pasobra mi di ok, mi ke ta un vershon un tiki mas desaroyá i mas mihó di loke mi a haña. Anto asina mi a traha riba dje. Na momento ku Gracita. a bisa mi di e retiro, el a puntra mi pa bin yuda mi den parti di organisashon. Lógikamente e tema a interesá mi. Anto den bisa ku e retiro tabata algu fenomenal. E ta habri bo bista i bo ta komprondé kosnan mas spesífiko. Di mi ke men kesei, bo ta bai un retiro, kiko ta nifiká retiro pa esnan ku no sa? Un retiro ta ku bo ta retirá fo'i bo di bo kosnan diario, bo ta apartá bo mes pa un òf dos dia, anto bo ta bai den e programa aki. Retirá bo mes pa bo kabes, no tin nada di kòrda kiko ta efó, kiko bo bida diario ta, bo ta simplemente dediká. Anto e programa ta hiba bo na e fundeshi na un manera masha simpel. Pasobra bia kosnan ta kompliká, anto e hende ta desha. El a bisa, Ai no, e koe ta pa mi. Ai no, mi n komprondé. M'a bai pero mi n komprondé nada. Fe ora nan abri boka kuminsá papia ku nan a bin ku sifra, ku grafik, ku kos, mi di no. Pero simpel. Simpel pasobra e problemanan ku famianan ta enfrentá ta problemanan komun. Ne bo a puntra awor ei, kiko kiko ta e problemanan ku tin den famia? Masha fásil, wak bo mes, anto bo ta mira kiko tin. Anto na e momento ku bo haña un chèns pa bo analisá kiko ta e kosnan ku ta pasando ku bo, analisá si nan a pasa den bo pasado, den bo antepasadonan, anto e ora bo ta bisa, okey, bèrdat, m'a ripará ku den mi famia, Niun hende ta kaba skol. Masha poko. M'a ripará ku den mi famia tin hopi hende ku ta kai será. Òf m'a ripará den mi famia ku kasi niun hende no ta kasa. Òf den mi famia tin hopi hende ku no ta haña yu òf al reves ta haña hopi yu. Pues bo ta mira ke ta pasa. Bo, e, el a pasa ku bo, ku bo prima, ku bo primo, ku bo tanta, ku bo tio, ku bo wela. Anto Di un ora, generashon pa otro. Di, anto ora abo tin ku disidí, mi ta bai lag'é pasa pa mi generashon tambe? Mi ta bai pas'é pa mi yunan ku mi nietunan? No, mi ke pa mi generashon salba di e tipo di kosnan aki. Entonces esei ta e proyekto. E proyekto ta pa trese bo Pa bo por mira i analisá kiko ta e problemanan den bo fundeshi ku bo a haña di bo antepasadonan ku bo a bin kuné sin bo sa, so tin bia bo ta bringa, lucha. Tin bia nan ta bisa bo, Ombo, e famia aki nan a kria nan muchanan bon, tòg? Tòg, sí. Pasobra e ta den e fundeshi. Anto yori bo ta haña un oportunidat pa bo bai wak den e fundeshi, anto yori bo ta haña e hèrmèntnan. Kon pa bo hasi reparashon na bo fundeshi, anto pa kibra ku e kosnan ku bo no ke den bo fundeshi. Hopi bia bo ta tende den, pasobra nos ta bisa ta bíbliko, nos ta bai den gòspel un ratu. Bo ta haña kuantu bia kantikanan ku ta bisa bo kibra kadena òf basha muraya abou, etsetera. Bo ta kant'é. Pero en realidad bo no ta bashando niun muraya abou i bo no ta kibrando ku niun kadena, pasobra bo sa mes ta kua kadena bo tin ku kibra. Pues, den e proyekto aki bo ta haña e oportunidat i guia pa bo por yega einan. Anto ora bo realisá esaki ta e kosnan ku tin den mi fundeshi ku mi mester kibra, basha abou, konstruí, rekonstruí, anto ora bo ta un stap Sí, pa bai sí, dilanti. sí. Awor e retironan ta wòrdu organisá kon? Nan ta wòrdu organisá segun tin e demanda, segun tin petishon pa esaki, òf ta un kos ku bosan tin programá ku bosan ta organisá tur luna? Kon esei ta bai? Nos tin ku bisa bo ku mi tin mag di kontestá, Gracita. Covid a drenta den, anto esei, pasobra e tabata intenshon pa dos bia pa aña, i si tin mas demanda naturalmente mas. Pero dos bia pa aña organisá retiro, pero covid a dal aden ku nos no por hasié, pero sí a sigui ku one to one. Ok. Ke men personalmente ta tin hende ku a bisa no, ami ke traha personalmente, anto yo a hasi sita ku dos dos, tres tres, tin bia unu unu a sigui traha riba nan fundeshi. Pero awor aki. Tur kos a kalma atrobe. Awor ki bosan ta bai sigui e parti di e retironan. I bosan ta organis'é den grupo grandi, hopi hende, e hendenan mes ta bin serka bosan òf ora bosan sa por ehèmpel bosan sa ku ami tin un problema bosan ta aserká mi kon esei ta bai? Te ku awor aki nos ta pone fecha, anto nos ta duna informashon, anto nan ta inskribí. Ok, ok. Anto e retironan ta wòrdu organisá, bosan tin un kaminda ku bosan ta organisá? So, mi ta supone bo tin ku bai kende, bo tin ku sak'é fo'i su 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 zona konfortabel pa pa bo bai un kaminda kuné. Mas konfortabel. Mas konfortabel ainda. Pa e ta mas konfortabel. Pasobra pa e ta ègt trankil. Sí. Esei tambe bosan ta ta sòrg p'e. Sí. Nos a tene nos retironan na Shiloh. Shiloh ta un entidat kristian, anto lokual ku ta dushi ta ora bo saka e hende for su omgeving pa bo dun'el tambe un omgeving kaminda e por ta relax. Anto esei ta intenshon, bo sa ku hende por keda drumi, anto e ta usa su tempu pa relaha pero tambe pa hasi e siñansanan, risibí anto bai bèk pa e por bo sa. Como ta bisa e palabra awor aki? Pa por echt bai bek den tur locual ke el a ricibi y pa e hende ora y por bira consciente di e problemanan. Anto locual cu ta, anto locual cu ta importante ta cu ora hende ta bini, hende ki ta decidido mi ke bay traha. Mi ke bay traha riba mi fundeshi. Pero pasobra Gracita bisa un cos importante awor, prome tin e informacion. Dus nos ta organisa e retiro anto bo ta Inscribí bin. Tin informacion promé pa bo sa kiko e retiro ta, de ke se trata, ki e programa lo ta, tur tur informacion anto e ora ei bo ta dicidí mi ta bai inscribí pa e retiro. Pues e tin diferente stap. Promé ta informacion, despues ta e retiro i despues di retiro e trabou. I unda e hendenan por Ta haña sa ku e retiro ta na kaminda, informashon na kaminda. Boso ta boso tin Facebook kon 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 e ta wòrdu òf tin numero di telefòn ku nan por tuma kontakto kuné. Pero awor otro kos tambe banda di esei e hende tin ku warda te na momento ku e tin retiro òf por aserká bosan tambe pa konseho ke sea. Dos pregunta deu. Semper si un hende tin urgensia no bo no mester warda te ora tin retiro bo ta atendé. Bo ta wete si ta kos ku por atendé mesora, kiko por atendé, anto kiko por bai over pa retiro. Pasobra un hende ku tin nesesidat, ta n'e momento ku tin nesesidat, bo tin ku atendé. E momento bo tin ku atendé. No tin kuenti, kon ta bisa, wachtlijst? Lista di espera. No. E problema, e problema tin ku warda. No. No, mester atendé mesora. I na unda e ta haña sa ku bosan tin e retironan? Na ki ki plataforma bosan ta usa? Nos ta traha flyer, tin ku hoor aki. Nos ta traha flyer, anto nos ta un team, anto ri kada hende ta parti flyernan i i lokual ku ta importante ta bo konosé mas o ménos tambe ken ta hendenan ku ta interesá. Ok, pero bosan tin numero di telefòn tambe ku hendenan por tuma kontakto ku bosan òf bosan ta preferá no mi ke problema na asina yega serka mi asina lihe? No, mi ta mi ta mi ta kere den e buki in ieder geval nos duna nos numero di telefòn. Ok. Anto un hende ku lesa e buki mi ta kere den artíkulo tambe nos ta bai pone e number di telefòn ku un persona por tuma kontakto ku nos. Ku boso, si. E ki ròl e buki tin den henter e proyekto aki? Bo sa no ku manera bo bisa ku ora bo analisá tur e kosnan aki bo ta asina tantu informashon. Anto lokual ku nos ta bisa nos no ke keda ku e informashon pa nos so. Nos no ke want'é solamente pa e nan ka bin retiro. Pero nos ke pone disponibel pa tur hende por sa e informashon. Entonces esei ta e meta dje buki. Ku hende por les'é, hende por sa, rekonosé, anto traha riba dje. Anto unda nan pon e buki kumpra? E buki ta optenibel na librerianan, tambe na Kas di Beibel. Ok. Anto mi bai buska e numero di telefòn, ku ta sinku diestres, nuebe ocho unu seis. Korekto, si. Mester mencion'é pa nos hendenan sa y tur hende cu ta interesa den e buki ta hañ'é na libreria y na Cas di Bijbel. Ta un buki cu e ta e ta atractivo pa lesa y den dje bo por bo bo ta haña diferente mensahe, diferente guia. Ken ken a skibi tur esaki? Na Gracita ta bo? Amo a skibi. Ta bo? Tur e kosnan ki ta a sali be bo? Si, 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 amo a skibi. Anto mi tin ku bisa ku den dje nos tin un parti kaminda e hendenan ku a bishita e retiru, nan tambe ta kompartí nan eksperensha. Anto mi ta kere si tambe ta ta great pa un hende ku ta lesa e buki, e por tende, e por lesa bon kiko otro hendenan ku a bai e retiru, ki nan a eksperensha. Si. No, e ta interesante. Bo mester problemanan familiar bo ta bo ta pasa den dje tur dia, tur dia bo ta tende dje esaki, dje esaya. I hopi bia nos a laga e problemanan familiar keda, bo ta purba dèk'e, pero tin bia ora bo purba skond'é asina, ta mas grandi so e ta bira. Anto esei ta nos miedu, anto dikon nos ta hasi e proyekto aki, den e sentido ku kada dia e ta bira mas pió. Si nos wak awor aki e parti, por ehèmpel, di hustisia, kuantu di nos hóbennan ta kai den hustisia? Anto mi tin ku kòrda awor, mi ta kòrda awor aki un entrevista ku ta tin ku señor Floran, anto el a bisa den e entrevista ei ku a sali den Bosan Korant, ku el a bisa ku ora kaba e purba tur kos, nos ta purba e parti spiritual, pero nos ta bisando no, nos ta bisando no usa e parti spiritual komo delaster, pero Ora no por hasi nada mas, nos ta bai wak ku ta bai ke si. No. Bo sa dikon pasobra ta kosta sèn, tur e kosnan aki ta kosta sèn, anto ta importante pa nos inkluí e parti spiritual ku e proyektonan ku tin rondó di famia, invitá instanshanan ku ta atendé ku e parti spiritual, invitá nan pa por wak tambe for di e punto di bista spiritual kon ta atendé kuné. Anto lokual ku bo por garantisá ta ku ora ku bo atendé for di e punto di bista spiritual, E solushon ta duradero. Pasobra esei nos ke, nos ke famianan stabil. Nos no ke pa nos tin ku mira ku nos ñetonan, nos bisañetonan ta pasa den mesun kos ku nos antepasadonan a pasa. Interesante, Gracita, Silvana, tabata hopi interesante papia ku bosan. Mi ke tòg pa hasi un yamada riba nos hendenan na promé lugá buska bo buki i keda pendiente pa e retironan. I e problemanan no skondí, e problema familiar no ta un tabú. No. Korekto. E ta, segun mi, un problema familiar, un problema ku bo tin, kualke problema ke por ta, ora mi kompartí ku un hende, bo solushonnan por sali. Sigur, sigur. Sigur, sigur. I tin un kos ku e no ta klishé, ora bo kumpra un aparato semper ta bini su manual. Si. Anto bo por purba riba bo mes kon ta traha kuné, pero si bo sigui e manual ta muchu mas fásil. Si. I nos tambe tin nos manual ku ta e Beibel. Si. Den dje tin tur kos. Si. Pues, pero si bo no a lesa e manual ei, nos t'ei pa yuda bo. Pasobra tin solushon pa tur situashon. Tur tin solushon. Nada ta imposibel. Ok, kontenti papia ku bo Sangracita ku Silvana. Nos ta keda pendiente pa pa e retiro y nos ta keda pendiente, nos lo bay sigui bosan tambe pa wak con ta bayendo. Mi ta kere e tipo di organisacionnan asina ki ta hopi di balor den nos comunidad, nan ta poderoso, so nan ta yuda nos hendenan cu tur e problemanan cu ta bibando den nos hubentud, den casa ni famia, bo sa, y cu un problema di un cas no por afecta henter un comunidad. Correcto. Claro. Si. Correcto. Ke men di e organisacion, ke proyecto ta hopi bon. Bo sa mi kier haci uso di e oportunidad pasobra nos ta haciendo e trabou aki, nos no tin sponsor, net net nada, e Nos buki papia ta di esey berdad. E buki, pa druk un buki asina ki ta hopi sen, Si. anto ta importante ku nos por haña yudansa. Yudansa den e parti aki, por ehempel, nos ke regala e buki of bende e buki na un prijs barata, pero bo no por pasobra bo no tin e parti finansiero. Sí, como así. Yes. Te men di sponsorship tambe ta bon bini. Yes, nos mester. Sí, ku tin instansia ku ta bisa, ok, mi ke kumpra dies buki. Sí. Ku nos por regala dies famia. Sí. Ku ta pobre, ku tin nesesidat, pero ku no por kumpra un buki. Sí. Bo sa unda esei a bai. Sí, I bai yuda. I bo por, i bo, si bo ke paga pa retiro pa un famia, ku bo sa di un famia ku bo ta bisa e famia aki mester un yudansa. Mi ke paga un òf dos famia pa pa nan bai retiro. Tur tin e forma ku bo por yuda. Sí, sí. No ta nesesariamente bo mester skibi un chèk grandi duna un organisashon, pero ku bo por yuda un hende direktamente tambe ta bon. Pasobra retiro ta kosta sèn, mester paga e lugá, mester paga koi bebe, algu di kome, mester paga. E ta kosta. E ta kosta. Sí, sí. I te resultado ta konta finalmente. Exactamente. Korekto. Sí. Gracita, mi ta agradeci bo pa comparti cu nos. Silvana, contento di wak bo bek. Tambe. Contento di sa di e proyecto aki ta un proyecto manera mi a bisa bo awor e hopi poderoso, di gran balor. I nos a haci e entrevista aki cu hopi placer, hopi cariño, hopi amor. Pasobra ta e tipo di cosnan aki nos tin cu haci nos pueblo consciente di dje, cu pa tur problema tin solucion. Danki pa comparti cu nos y un bia mas danki na nos hendenan na cas pa sigui otro programa di Djasabra. Te otro siman.